Kufanele wena wedwa, wena wedwa onguNkulunkulu ongaguqukiyo. Yes, bajika oothixo abakhonzwa ngabantu. You remain the same God yesterday, today and forever. Ungumlilo odlayo noqothulayo. You are a consuming fire. Nanamhlanje mini unguye lowo. Egameni likaJesu waseNazaretha, uNkulunkulu okhona ngasikhathi sinye endaweni zonke, ogibela amafu njengenqola, siyabonga, Moya Oyingcwele. Esandleni sakho kukhona amandla, kukhona igunya. UnguNkulunkulu ophilayo, ipresence yakhe iyezwakala, ubukhona bakho buyezwakala nanamhlanje mini, Baba wethu onamandla. Egameni likaJesu, isandla sakhe sinamandla, siyezwakala. Mawukhona wena, siyavuka into efileyo. Mawukhona wena, bayaphila abagulayo. Mawukhona wena, imimoya iyabaleka. Khona bashanta phala rima kushante phala. Mawukhona wena, amathunzi obumnyama yashabalala. Khona bashanta kaphala rima koshanta kaphala reke pasuka pakatala. Nangalesi sikhathi, Moya Oyingcwele, take full control ngegama likaJesu namandla. UnguNkulunkulu obhinqa amandla njengengubo, unguNkulunkulu owembethe ubungcwele, uNkulunkulu owembethe inkazimulo. Uboniwe uJohane sePatmos, uthi nganele ukumbheka, amazwi akhe ayenjengenhlokomo yamanzi amaningi, iy'nwele zakhe zazimhlophe njengoboya bezimvu, ubuso bakhe bukhanya njengelanga lisemandleni alo, amehlo akhe ayeshawuza umlilo, umlomo wakhe ukhipha inkembe esika nhlangothi zombili, eyifase ngebhange legolide ey'nweleni zakhe, ingubo yakhe imhlophe ikhawule ezinyaweni. Iy'nyawo zakhe zinjengethusi liphuma emlilweni. Siyabonga, Baba, siyabonga, Moya Oyingcwele. Ubani uNkulunkulu onjengawe kubo bonke othixo abakhonzwa ngabantu emhlabeni? Akekho njengawe. Sithumba yonke ingqondo, sithumbela ekulaleleni uKristu, sithumba onke amandla obumnyama ngegama likaJesu waseNazaretha. Arise, King of Glory, and let all your enemies be scattered. Wena ofundisa izandla zethu ukulwa, wena ofundisa iminwe yethu ukuhlasela, phakama, Nkulunkulu webandla, phakama, mnikazi wemvuselelo, nyakazisa phakathi kwethu ngegama likaJesu enamandla, siveze ubuthixo. Oh my God, siyabonga, Baba, siyabonga, Baba, siyabonga, Moya Oyingcwele. Sithulisa onke amaphimbo esitha, sivala onke amandla obumnyama omandala bakushande angabe namandla oku-operate kule ndawo. Sikhulula ukusebenza kaNkulunkulu Moya Oyingcwele. We allow the flow of the Holy Spirit ngegama likaJesu enamandla. Izwi lakho malande ngamandla, linqobe egameni likaJesu waseNazaretha. Siveze ngoba ubuthixo zivezayo. Egameni likaJesu waseNazaretha. Phakama Nkosi yenkazimulo, phakama Thixo wethu namandla, lenzele igama lakho udumo in Jesus' mighty name. Amen. Thank you, Jesus. Glory to God. Hallelujah. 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 Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Now, sibingelele ubuholi be-region yonke. Sibonga kakhulu ngomfundisi Joyce basamukele on behalf of the RCC. Sibonga kakhulu kwi-committee ehlele le nkonzo esinayo this weekend. Sibingelele bonke abefundisi abakhona, omama, abantu abasha bonke, obaba nabantwana abancane baka-Sunday school, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ikhona abathandekayo? Sibonga inkosi efohlayo. uNkulunkulu uyafohla uma siba namasevisi anjengalawa, amasevisi esingenawo kuye plan awukufohla kaNkulunkulu. Ikhona lento uNkulunkulu afuna yenziwe. Let me say this, Assemblies of God. We have delayed uNkulunkulu for so long. And kufanele simbonge uNkulunkulu uma eninikeza ubuholi obunjengalobu kwe-region. Leadership that is flexible to the move of God. Alibonge igama lenkosi. Mhlawumbe kwi-session yesibili sizoyibuka closely indaba the importance of mentoring and equipping young people. Hallelujah. Because ikhona ingozi esehlelayo if we are leaders angenayo leyo understanding ukuthi as God raise young people, as God raise young ministers, i-responsibility enkulu iba kwi-mentoring and discipleship. Now, by vice versa, if the church is religious, traditional, not understanding ukuthi uNkulunkulu uyabavusa abantu bemzwile uNkulunkulu. Ngikhona abathandeka? Beresponda i-voice kaNkulunkulu. Abavuse abantu uneducated in spiritual matters. Ngikhona abathandekayo? Then bese sifocusa esayidini eli-negative. Nikhona abazalwane? Instead of mentoring, instead of encouraging and equipping and coming closer, we silence them. As we silence emerging ministers, we are killing God's work. We are destroying God's work. Sikhona abathandekayo? Right. So, sibonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu asinikeze ubuholi that understand ukwenza nokusebenza kukaNkulunkulu. I want to believe ukuthi this region yase-Western Cape will be a leading region kwi-move kaNkulunkulu ey'nsukwini zokugcina kwi-context ye-AOG PTG. Akubonke igama lenkosi. God is doing a new thing, and we must forget about the former things. Praise the Lord. Kunezinto okufanele ukuthi sithi forget about them. Because they are no longer conducive to accommodate what God is doing now. Do you know ukuthi uma uNkulunkulu enza introduce ebandleni the new move, ngoba uNkulunkulu wethu is progressive. God is moving, he is not stagnant. Praise the Lord. Kuba khona izinto ezaziyizimiso, ezaziyisambulo esivela right from the Holy Spirit, right from God. Alibonge igama leNkosi. Uma uNkulunkulu elimuva ibandla, edimanda ukuba kushintshwe noma kuyekwe izinto ezithile uku-accommodate lokhu akwenza manje, asiziyeki izinto ngoba zazivele ebantwini. Zikhona esiziyeka ezazivela kuNkulunkulu, kodwa ngoba zaziyisambulo sesikhathi, not a permanent thing. Lalela, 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 lalela. Inyoka yethusi was a revelation from God, not from Moses, from God. Ikhona abathandekayo? It was God who spoke to Moses to bring a solution ngokuba enze inyoka yethusi. Nikhona abazalwane? And it worked for them. Ngenxa yokuba ibasebenzele, bayithatha, bayigcina, bashifta i-object of worship. Ayibanga isaba uNkulunkulu, i-object of worship yaba lenyoka yethusi, baze bayinikeza igama, bayethi igama, bayimise ethempelini. So ma uNkulunkulu-ke eletha a new move, eraisa a new king by the name of Hezekiah, into yokuqala ofanele ayenziwe Hezekiah kwawukuthi abreake ama-altar, iy'ndawo ey'phakeme zethempeli. Nikhona abazalwane? Because worship was compromised. Number two, kwakufanele Hezekiah abreake into pieces inyoka yethusi, yona le eyayiyisambulo esasivele enkosini, ayibreake into pieces. Zikhona izinto ezisebenzele as Assemblies of God uma umsebenzi uqala, but they are no longer conducive now. Uzozwa abantu-ke bekhuluma bengalifundi iBhayibheli. Alibonge igama kaJesu. Bethi lezi zinto zasiphilisa, simi ngazo, besho izinto ey'ngasasiphilisi, eziziformalizayo, ezisenza sibe yicawa. Nikhona abathandekayo? Sikhephe kuzo ezaziyizambulo uNkulunkulu ayezinikeza ngesikhathi. Nikhona abathandekayo? Ngoba uNkulunkulu uNkulunkulu wey'khathi. That is why God must raise leaders with the spirit of the sons of Issachar, abantu who are able to discern time and know what God ought to do now. Now, this message ayehli kubantu kahle, kubantu abangenayo understanding ukuthi God is progressive. Bacabanga ukuthi bakhona izinto la okufanele zishintshwe to accommodate imvuselelo. Bacabanga ukuthi isonto lizofa. Alizukufa isonto ngalokho. Rather, isonto lizoprogressa, sizoba in line with ukwenza kaThixo. Ngeke sikhonze si-outdated ekwenzeni kaNkulunkulu. Yezwana abathandekayo? Kukhona abantu abagada isonto engathi imizi yabo. Ibehlule imizi yabo, afuna uzogada isonto kaNkulunkulu. Ayigadwa lento ngabantu, igadwa uNkulunkulu, igadwa uNkulunkulu, umnikazi webandla uyayigadela. Nikhona abazalwane? Noma uNkulunkulu esebenza nabantu, usebenza nabantu abasemdidweni kaMoya Ingcwele, abakwazi ukuhamba nemood kaMoya Ingcwele, bakwazi ukuzwa ukuthi inkosi yenzani manje. Yabona, ngishumayela nje, ngashumayela kahle. Ngi-emphasize ama-moves adlulile, engayi-understand the current move of God, emphasizing i-move kaJohane esidlulile. Nikhona, bazalwane? But a very effective kwi-teaching yakhe, powerful kwi-teaching, because ekhuluma into engekho up to date. Kwafana ukuthi la eseministerisha kube khona ifamily he that move as God moves, ekwazi ukuzwa ukuthi this young preacher can preach, kodwa lento ayishumayelayo, he is not addressing what God is addressing in the church. This is a season of the Holy Spirit. EkaJohane idlulile. Hallelujah. Now, mayifika uPaul kulaba disciples ase-Efesu ku chapter 19 incwadi yeZenzo, ufika bayakhonza, babambe imfundiso of i-move edlulile. Maye babuza umbuzo ukuthi nakholwa nje namthola noMoya Ngcwele. Nikhona, bazalwane? Nakholwayo nje namthola yini uMoya Oyingcwele? But asizange sizwe nakuzwa ngaye, kodwa they've got powerful teachers here who are not addressing the current move of God. Likhona kodwa ibandla? Likhona, abathandekayo? Who are not addressing, who are not saying what God is saying. I can preach very well but not saying what God is saying. I want to believe ukuthi isikhathi esikusona, even the preachers, the ministers of this time must be prophetic, addressing what God is addressing. Lo mzimba oyibandla fanele usuke kwi-wheelchair ye-religion, uqala unyakazo ufeze ubizo lwakho. Ukhona, abathandekayo? Siye sa-embrace kakhulu ama-teachings are traditional, ama-teachings that beautifies our denomination, that manage our denomination. Nikhona, abathandekayo? In such a way that i-passion nomgqigqo wethu kamoya wehla, ngoba it always depends ukuthi ipulpit i-addressani ebandleni. Yingakho kulesi sikhathi kusona, even from our local churches, ayikho indawo okumele siyiprotecte njengepulpit. Into edeliver lo must activate the body of Christ. Umzimba lo ufanele ukuthi uvuke ebuthongweni. Nikhona, abathandekayo? Singabi dormant khona, bangcwele, because this time is the time to work. Every member in the body of Christ must be activated, must be activated. You must be sick and tired, John. You must be desperate for ukwenza kaNkulunkulu. Siyahambisana, bazalwane? That is very important. That is very important. Khona sifune lezi nsuku. Ngathi siyakuziba konke lokho, ma siyakuziba nje. Siyofuna kufanele sikufune. Amen. Now, sizobuka uhlobo lwabantu abasha that God can use to bring what we call spiritual revolution in the church. The qualities of those young people. Cela ufunde incwadi kaSamuel, First Book of Samuel chapter 3, verse number 1. Wehle namavesi. Thank you, Jesus. Ke kaloku umntwana uSamuweli wayelungiselela kuYehova phambi koEli. Ilizwi likaYehova laliswelekile ngaloo mihla, kwakungekho mbono utyhilekileyo. Waletha hlobo luni lwe-solution? UNkulunkulu wayisolva kanjani indaba ye-spiritual dimension la ngesikhathi sika-Eli? Akubonke igama leNkosi. Now the boy Samuel ministered to the Lord before Eli. Okokuqala sibona a young person who is able to minister to the Lord. Nikhona abathandekayo? Who is able to, that's where the revival starts. You must have young people who are able to minister to the Lord. Amen. You must have young people who are able, who know how to minister to the. It's where the revival starts. It is where the spiritual revolution began. God must raise young people who are able to minister unto the Lord. Lapho now the boy Samuel ministered to the Lord before Eli. Praise the Lord. Why izwi likaNkulunkulu? Why fresh messages were rare in those days, but there was a boy who was ministering unto the Lord. Now, uNkulunkulu ufika umfana uministerisha unto the Lord, wabona a suitable candidate to use. Nikhona abathandekayo? We must become lolo hlobo labantu abasha olukwazi ukuminister, to worship, to pray, to devote, to yield to the Holy Spirit. Yezwakala abathandekayo? Ungakujaha ukwenza izinto ey'thile enkonzweni, asiqali lapho. Ungaqali ngokuba ube engage kuma-church activities kakhulu. Nayo kubalulekile. The key that can bring revival to each and every local church is to have young people who are able to minister unto the Lord. UNkulunkulu uqala khulume kubantu abasha who are ministering to the Lord. Those young people are young people with an experience of the voice of the Holy Spirit. Ministering to the Lord. Hallelujah. Young people who are devoted to God, who are yielded to God. Benza imithandazo engekho formal. They pray, they seek the face of God. Bayayilwela lento yokuthi i-worship yebandla labe khona ingabi lukewarm. They fight for that. They fight for that. Abantu abasha balolu hlobo bayakwazi ukuyicontrola inkonzo ibe in line nomgqido kaMoya Ngcwele, bengekho ey'nkundleni zesonto, kodwa bakwazi ukuyicontrola inkonzo. Abantu abasha abakwazi uku-influence i-service ithathe the right direction. Praise God. Ungaliphethe uhlelo khona abathandekayo, ungekho kuma-leadership position, but because you are able to minister unto the Lord, even through intercessory ministry, you can influence the service. Now ipresence yabantu abasha abanjalo iba imvuselelo ngokwayo ebandleni. Ibandla labantu abasha who are ministering to God, that church, lelo bandla liphila emvuselelweni, phila emvuselelweni. Why he was ministering to the Lord? Bese-ke ivesi ibeka-ke. Widespread of revelation. Can you imagine? Amen. Funda verse number 2. Kwathi ngaloo mhla elele uEli endaweni yakhe, amehlo akhe eqale ukuba norhatyazo ukuba angabi nakubona. Singekacinywa isibane sikaThixo, uSamuweli elele ebhotweni likaYehova, apho ibikhona ityeya kaThixo. Bamba ke funa leyo. Bamba leyo. Kuthiwa la Samuel was lying down, nikhona abathandekayo, where the ark of God was. Amen. Now, the ark of God, it speaks of the presence of God. Glory to Jesus. Now, le ndaba ke siyifundayo, siyokuqhubeka namavesi kanje, ningilalele nize nami, nihambe nami. Le chapter isinikeza a very powerful blueprint of spiritual renewal that is led by young people. It's where we can get a very powerful blueprint for spiritual renewal that is led by young people. Ngesikhathi la khona ibandla likhonza engasekho ama-fresh messages from God, no revelation from God, kusho ukuthi ibandla leli, there is no direction. Ibandla leli eliku-stagnation, there is no move of God. Ibandla aliphiliswa zintshumayelo zodwa, ibandla aliphiliswa ama-teachings kuphela, ibandla liyayidinga imilayezo e-fresh from God, what God is saying now. That is why the church will always need prophetic ministers. Amen. So the passage also, it reveals ukuthi i-spiritual revolution asiqali ngokuba sibe nabantu abasha aba-powerful. Alibonke igama leNkosi. Kodwa siqala ngoba sinabantu abasha. Number two, still number one, kufanele kuba abantu abasha who are able to minister to God. And number two, abantu abasha laba who are responsive, who are responsive. To be responsive kusho ukuthi abantu abasha laba who are able to respond to the speaking of God, who are able to respond to the move of the Holy Spirit. Uma kwesinye isikhathi kubone ngazuthi bayahlanya, it's a respond. Ngikhona abathandekayo? Yeah, it's a response. They are responding ngoba as they minister to God, God will minister back to them and they have to respond. So you must have those young people who are responsive. Unfortunately, abanye mabeqala ukuthi bathi respond in a positive way to the Holy Spirit, we kill them, we silence them, we shut down their voice. Abakwazi ukunganyakazi if bekwazi uku-ministerisha uNkulunkulu. Glory to Jesus. Now, there was a spiritual drought ngesikhathi sikaSamuel ekhula ethempelini. Alibonke igama leNkosi. Ibandla lalisesimweni sokwehlelwa izinga likamoya. Glory to God. And the leadership under Eli was a very weak leadership. There was a moral corruption that was present in the church. Amen. Prophetic revelation was scarce, according to verse number 2. This is a condition. Leadership under Eli was weak. Moral corruption was present in the church. And the prophetic revelation was scarce. So, lento ke isinikeza isithombe. Hallelujah. Isizini. Sithola isithombe la where there is an increase of compromise in the church. La khona iqiniso lingasatholakali, lot of compromise. Abantu who are living a corrupt life are no longer disciplined. Kodwa once waviolate umthetho wesonto, uzawudisciplinwa kuqala. Ibandla maliluze passion ey'ntweni zikamoya, alinandaba necharacter, linendaba ney'miso, linendaba nenkambiso. Break inkambiso, uzawudiscipline ekuseni. But lot of people in the house of God abaziwayo ukuthi they are not living right, but nothing is done. Le nto yayenziwa u-Eli, his sons were corrupt right in the house. Wow, bantu abasha, bantu abasha, kalulanga ngitshela, uyakwazi ukukhula in the same temple elinabantu abasha abacorrupt, uphume wena ungekho corrupt, like Samuel. Samuel azange ayishiye ithempeli, kule ithempeli leli elineyouth elala nayo, but there was a growing prophet. Ngathi angikho, yazi, uyabona. A growing prophet, glory to Jesus, authentic, yabona, a prophetic ministry to a young boy and a clear vision of what God is saying. Wakhula umfana phakathi kweyouth ecorrupt. Ireport eza ngeyouth, amadodana ka-Eli, ayifani nereport esiyithola nguSamuel. Amadodana ka-Eli were corrupt, Samuel was ministering to the Lord. USamuel ubelala in the presence of the Lord while abanye belala, yena ulala la kunomphongolo khona. It is possible ukuba sibe nohlobo lwabantu abasha olu-right with God in the midst of the corrupt youth, but kuvela abantu abasha who can be used by God to bring restoration in the church, to bring spiritual revolution in the church with the corrupt youth. But iyouth ehamba noNkulunkulu irise. Isithombe lesi sebandla lethu kuzogcina ububi buzokwanda. Praise God. Kodwa futhi on the other side, the light will overtake darkness. The light will overtake darkness. Now uma uNkulunkulu eresponda kwesisimo esinje ebandleni, akazange aresponde ngokuthi alishiye ibandla, kodwa waresponda ngokuthi araise a young voice. No, akazange alishiye. Uma uNkulunkulu efuna uku-addressa lesimo lesi, he raised a young voice. UNkulunkulu ubethembile abantu abasha, unexperienced as they are. Glory to Jesus. Unexperienced as they are. So when the church faces spiritual dryness, uNkulunkulu raises a new generation to restore his voice. Now you are that generation. I pray ukuthi ungaveli kule yamadodana kaEli, kodwa uvele le kulaba abavela esibelethweni sikaHana, abavele altar, ngoba uSamuel kasakatholakala ebedroom, watholakala e-altar. Baba, ukutholakala kwengane ebedroom kusho ukutholakala kwengane ngokulandelwa kwama-principles a-natural. Ama-principles aziwayo ukuthi kuze kuvele umntwana fanele kube 1 2 3. Kodwa ukutholakala kwengane e-altar kusho ukutholakala kwengane ngokwama-principles a-supernatural, spiritual principles. Kufuneka abantu abasha abazozalwa ngokukamoya, bangazalwa organizational, bazaleke ngokukamoya. Ibona abaziba impendulo abavele esibelethweni somthandazo. Glory to Jesus, hallelujah. Abazothi bephuma nje, inkosi ibanikeza i-message of alignment, ibanikeza i-message of judgment in the house. Yazi, ngiyafuna ukushumayela, kodwa ngibatshela ngibashumayeza. UNkulunkulu araise abantu abasha azobanikeza i-message of alignment, and i-message of alignment izokwenza ukuthi be-persecuted as you emerge. You must know ukuthi God is using you in a strategical way. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi uNkulunkulu akunikeze i-message of alignment, because that message challenges the status quo. That message will make you to be unpopular. Glory to God. Unpopular. Now, iposition kaSamuel ethempelini, bathandekayo, ini khulumani, ini? It's very important. It's very important. This young person was close to the presence of God. Samuel ministered before the Lord. Before uNkulunkulu akusebenzise ube ne-influence ebandleni, you must have intimacy with the Lord. Before uNkulunkulu akunikeze ama-platform to minister, praise God, you must have that presence of God in you. Ukuze makhona izinto ezikuchallengeayo, kusho ukuthi zichallenge umuntu omphakathi ofundile kamoya. Umuntu onkunzi kayihleli sebenza uNkulunkulu ushayeke left and right. I believe ukuthi God is raising soldiers, is preparing soldiers out of young people. He's raising an army, abantu abazoba ney'ngozi ngaphambili zingabe ngemuva, ngoba ingemuva ngezekwabo. You must die fighting, die preaching, die pursuing the will of God. Right? So before Samuel abe ne-influence, he had intimacy. Before uNkulunkulu amnikeze platform, he had that presence. Yenza ukuthi abantu abaningi bafuna ukuba ne-impact kodwa bengenayo i-intimacy with the Lord. Glory to Jesus. Awukwazi ukukhulumela uNkulunkulu ongahlali naye, ongaspendi isikhathi naye, ngoba uzokhuluma ingabi bikho into that validates what you are saying. Kufanele ukuthi uma uNkulunkulu ekuvusa njengomuntu omusha, iministry yakho ibe ne-divine authority. You see, kuthi noma abantu aba-religious bekuchitha, beyiphika, kodwa ngasese bayivume. Abeyichitha iministry kaJesu, kodwa ngasese beyivume. Unjalo umoya wereligion, uyakwazi ukulibona iqiniso kodwa ulichitha ulibona. Unyonyobile uNicodemus, wanyonyoba uNicodemus, wanyonyoba uJesu ngasese ebusuku. Mayefika uthi, "Siyazi ukuthi you are a teacher from above." Siyazi, akathi. Sibiza nje into yakho siyayazi. Let me tell you something. We know that you are a creature from above. Injalo i-religion can persecute you ngeqiniso abalaziyo. Ayikho ingozi engejelejini. Ingozi ndilukuthakatha, ndiluwitchcraft. People can kill you ngeqiniso abantu masebehlezi bodwa bekhuluma into abantu kodwa khona yiyo le. Yiyo yona yiyo. Bapersecute kodwa bayivuma ngaphakathi. Why the persecutor? Sometimes ibandla mase lihlezi kakhulu entweni yama-formalities. Lama-formalities sikhetha abantu abazongena kuma-structures, sibanikeze imali, inkonzo ijike ibe yi-factory, ibe indawo yokuyiphilisa. Mayinkosi ufuna ukuva idimanda ukuthi kushintshe ama-structures, kube khona abantu abazolahlekelwa umholo. Ungadlali keyboard, minister ungayidlali. Don't play keyboard, minister. Don't play, minister. Le nkonzo yenzayo iyakwazi ukubakhipha amadimoni. Osawulu, uma uyibambe kahle with the mood of the spirit. Ake sithi ngegama likaJesu. Say it one more time, ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Izinkosi livusa ibandla ey'nsukwini zokugcina and God is raising young people as never before. Now, inkonzo noma ngabe yini, not only AOG, noma ngabe yini, especially amabandla amadala. Uma esehlile emoyeni, ayajika, angaministarisha abe yifethi, kube indawo yokuyiphilisa kwabantu. Bayazi abafundisi baka-RCC. Kwesikhathi bekuthile umfundisi kuthiwa hayi kuleli abantu abuze ukuthi ngizotholani, bayakwazi ukukhipha iy'shumi zabo. Base kuyahola sisefethi. Bazokwazi ukuhlangabezana nami ney'dingo zabo. Basesiyinkampani siyaqasha. We're no longer a movement. Glory to Jesus. La bekwaphilisi kuphila abantu ey'fweni, kuphila abantu kumakhamandela kaSathane. Kodwa sekwaphilisi ngenye indlela siphilisa thina izisu zethu. We're feeding our stomach ngomsebenzi oqalwa in a sacrificial way. What kind of a generation that God is going to use to challenge the status quo? It is Hezekiah generation. A generation that will be able to minister in a radical way. Phumani emgodini ufuna ukushumayela. Phumani, phumani, phumani. Phumani emgodini, I want to preach. Moya ingcwele uyangqongqoza, ungqongqoza emnyango. Asisuse tradition, asisuse religion. Simdedela ngene uthi ufuna ukudla nathi, nathi sidle naye. Holy Spirit. Ngizwa inkosi yehlisa ingubo yamandla phezu kwabantu abasha naphezu kwabantu aba-willing to be used by God. Abantu abathi Nkosi ume ebandleni in my local church ufuna abantu ozoprofetha ngabo, profetha ngami. Mawufuna abantu ozohilisha ngabo izifo, philisa ngabo. Sikwenye isizini. Sikwenye. Siyofuna uNkulunkulu kaNgcolosi, siyofuna uNkulunkulu kaBhengu, siwamise onke ama-problems enkonzo, siyolila, sihambe siye Thabantu, siyele ukuyokhala, sizothi, "God of Bhengu, will you remember us?" Siyimise yonke, siyimise yonke. You know what? You must put it into record. You can take 2 years. Siwayekile ama-problems enkonzo. I-COVID isifundisile ukuthi we can survive without these things. Sike sangayi eThaba Nchu kodwa saphila. Sike sangahamba iphasika, sike singayenza, sangawenza ama-organization activity, kodwa sikhona. Ayizange ife into kangcolosi, siye saphila, sikhona, sikhona kuze to prove ukuthi singakwazi ukuyeka yonke into siyoyifuna inkosi. Ikhona, abazalwane? Yes, silivale isonto ngokwama-activities, siyivale yonke into yokuqawa, sikhuphuke siyeShilo, siyothandaza, sithi, "Moya wengcwele, ufuna masuka la siyephi? What is the direction after this prayer?" Siyolanda a new mandate. Ibandla lidinga a new mandate. Thank you, Jesus. Woo! Ake sithi ngegama likaJesu. Ake sithi ngegama likaJesu. Ake sithi ngegama likaJesu. Yes. We need to upgrade ourselves. Siyofuna inkosi. Siyofuna inkosi. Siyofuna inkosi. Bantu abasha, get ready. Inethembile inkosi. Get ready. You are going to operate like a flaming fire. Nizoba ngamadangatye omlilo. Glory to Jesus. Your ministry will be a flaming fire. Uzawuthi ushumayela ukuchallenge imimoya. Uzawuthi uhlabelela ukuchallenge imimoya. Abantu bengezwa nje a beautiful voice, kodwa i-worship oyenzayo will charge the atmosphere and challenge the spirits. Asingasonti. Asingasonti. Asinanda umlilo. Hala bashanteke palama. Hela bakushata pala. Asinanda amandla. Egameni likaJesu. Mahle ama-programs, but they are void of power. Iqhubeka kahle inkonzo, but there is no power in the house. Ake sithi ngegama likaJesu. Ake sithi ngegama likaJesu. Ake sithi ngegama likaJesu. Ake sithi ngegama likaJesu. Kunesigodlo kumele sihlalaze emkhathini wale ndawo. Ngegama likaJesu waseNazaretha, izinkosi ifuna ukunyathela kule weekend. Kunamandla asemkhathini okumele siwabhodloze. Can you pray just for one minute in the name of Jesus? Ondakapakataliba. Ngicela ibandla thandaze. Hela baba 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 baba. Hela baba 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 baba. Pray! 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 Ngiyawuzwa umlilo uyasondela. Ngiyawezwa amandla ayasondela. Yakabantela. Entele bashanda. Kola baba baba baba. Yentekepele. Pray, open your mouth. Yes. Tetele mkhathini. Tetele mkhathini. Tetele mkhathini. Tetele mkhathini. Shababababababababa. He's come to impact our monthly meetings. Ngegama likaJesu. The fire. Woo! Shame. Hey! Hey! Ha! Kandala kusha. Vetela mahado. Shakabantele. Ila makulisia. Rapapakasonta. Thank you, Jesus. Era baba. Ora baba. Ora baba. Oh, shaka. Kora baba. Kora baba. Yes. Oh. Shalabakapande. Etelemaya. To the highest, to the highest, Hosanna, Hosanna to Him. Hosanna, Hosanna to Him. Hosanna to the highest, to the highest. Hosanna, Hosanna to Him. Jesus. Hosanna to the high, to the highest. Hosanna, Hosanna to Oh Jesus. Oh yes, Jesus. To the highest. Hosanna, Hosanna to Mama uthi bonga bonga. Mama uthi dumisa dumisa. We are here for the Lord. Ondalabasha. Can we sit? Sihlala phansi. Thank you, Holy Spirit. The spiritual revolution siqala ngoba abantu abasha bethi choose prayer over popularity. Spiritual revolution begins when young people choose prayer over popularity. Number two, which means you must have, first of all, you must have prayerful young people before you can have abantu abasha who can preach. Masifuna ukugoqa umhlaba. Must have young people who knows how to pray more than how to preach, how to sing. Who knows how to pray. So, it begins when young people choose. You must choose, decide, make a decision that you are going to pray. Number two, spiritual revolution begins when young people choose the presence, the anointing over performance. These young people, they are after the presence, not to perform. They are after the anointing. There's going to be a turnaround in our local churches. Uzothi uyithathe imic uzohlabelela deep down imotive onayo ukuthi Holy Spirit manifest yourself. I rather sit down kulesi ngingenzi lutho if ngingumuntu omusha ongenawo ne-attitude okukhonzeni. Sikhuluma ngeposition yomuntu omusha in the house of God. Umuntu omusha who can bring a spiritual revolution in the church. That young person choose prayer over popularity. Choose presence, the presence of God, the anointing over performance. Number three, these young people, they chose character over positions and status. Character. Character over position. Umuntu omusha onenkanuko yezikhundla. I-lust iningi. Ikhona i-lust of the flesh. Ikhona i-lust of position, lust of power. Ngakho abantu bezondana nje bagcwele inkanuko yezikhundla. Bengenayo icharacter. Awuholi, awuleadi ngoba usuyiposition usesikhundleni. You are a leader. Leadership is not position. It is influence. Yezwa abathandekayo? It is responsibility. Awukwazi ukuqala wenze into ongayazi ngoba usukhethiwe. Akumele ukhethwe ukuze uhole. Fanele ukhethwe ngoba ungumholi. These young people who are going to turn the world upside down, who are going to bring a shift in our local churches, they must have these characteristics. Praise God. The future yebandla ayizukushayipwa ngabantu abasha aba-talented. Akubonke abantu kodwa abantu abasha who are surrendered to God, yielded to the Holy Spirit. Cela siyibambe lezi zinto. Uyezwala mthandekazi? Cela siyibambe lezi zinto. These lawa ama character qualities of Samuel right in the temple. He was a young man who was after the things of God. Praise God. I-revival, bantu abasha, is born in private faithfulness. You must be faithful in your closet. Hallelujah. It is born in private faithfulness before it's not manifest in the public ministry. Samuel was faithful. Hallelujah. Faithful. Now, that is why it is very important ukuthi as a young person who chose the presence of God over popularity, prayer over popularity, and all these other things engisibalile. Angibonga igama lenkosi. Siyibambe lento yokuthi ngale nkathi uSamuel ezi-engage kwi-presence kaNkulunkulu, eministration kaNkulunkulu, uNkulunkulu uqalile wakhuluma naye. Uqalile wenze njani? Angakhuluma wenze njani? So, ngale nkathi ekhuluma naye, uNkulunkulu embiza. Uthe uma embiza uNkulunkulu kwasho ukuthi lo mfana uyakhula la endlini kaThixo. Nevoice kaNkulunkulu kakabi clear ngaye. Mayinkosi imbiza wagijima waya ku-Eli. You are saved as young person if uzokhula under spiritual authority, under leadership, under spiritual covering. Leli khehla ngabe selidala amehlo esephuphuthekile, kodwa lihambe lahamba larealize uma umfana emane eza waze weza waze kwaba kabili ngikhona amathandekayo ethi baba uyangibiza, wakhumbula umkhulu ukuthi ewu kambe this is the house of God, kambe uNkulunkulu wayekhuluma la. This might be God. Now, before uSamuel ezoletha a prophetic message, there was a mentoring. Nikhona abathandekayo? Number one, ulizwile iphimbo limbiza. Uma limbiza leli phimbo, u-Eli wamfaka kwi-mentoring. He was trying to mentor him ukuthi how to respond when God is speaking. Uma emtshela his formula of prayer ukuthi ma inkosi ikhuluma, wothi khuluma Nkosi, inceku yakhe iyezwa. That was a class, mentorship class, mentoring this emerging prophet. Nikhona abathandekayo? Number one, uzwa ikhona uSamuel. Mayezikhona kwafanele ancedwe i-leadership, how to respond kwi-call, mentorship program. Amen. There is learning in calling before you are commissioned and you are sent. Kukhona ukusebenza kwabantu bebiziwe, besebenza ngobizo bengathunyiwe. Ngisho ukuthi ngoba kufike kube khona ubizo, bese bakhona i-preparation, mentoring, bese bakhona ukuthunywa. Manje ithi inkosi isabiza abaningi basuke bayokwenza bengazi ukuthi bayokwenzani. Ukusebenza ngobizo kusho ukuthi ukusebenza out of passion without direction. You are passionate, uyayizwa lento, kodwa manje awuyiphethe mandate to what to do. Now, ngalenkathi inkosi imbiza uSamuel, kufanele ukuthi angene eklasini. Praise the Lord. Lokutrainwa kwabantu in a. Young prophetic voices. We mentor them. We don't silence them because as we silence them, we are killing the move of God. Nikhona abathandekayo, ayikho imove kaNkulunkulu eqala ngabantu abasha sebevuthiwe. Iqala ngabo bedinga i-mentoring. But they are going somewhere. Now, as we silence them, we are killing the move of God. Lalela, lalela. U-Eli, oh, is very big. Lo mfana uma ngabe emmentorisha u-Eli, the first message lo mfana ayikhiphile, it was a message of judgment in the house of Eli. Sanibonani. Sanibonani. May the Lord help me to speak this. Ngendlela ezozwakala kahle in your ears. The first message lo mfana ayikhiphile, it was a message of judgment, judging the house of Eli, the leader in the tabernacle. Being judged by the prophetic message lo mfana ammentorishe yena. Lord help us. Lord help us. Endlini kaNkulunkulu, uNkulunkulu ukhuluma nanoma ngabe ngubani. Yezwa le message lo mfana mangabe ikhipha, uyayizwa i-conclusion yakhona uma eyiconclude le message ukuthi this young boy was well mentored. This was a judging message but full of love. But God was judging. Amen. Judging the very leader of the temple. The message of judgment came with a young boy. Uqala ngathi ukuba sibe ngama-leaders ongakhuluma ngawo. Qala ngathi. Ningathi ithaname. Thaname. Qala ngathi. Ba sibe ibandla elingathintwa. Bandla okungakhulunywa nalo. Incwadi kaRevelation chapter 2, God is addressing local churches, speaking specific messages ewa-challenge ukuthi alungise izinto ey'thile. Elinjani lelo ngakhulunywa nalo? Elinjani? When God is beginning to challenge the status quo of the church, it's like now we are violating the principles of ministering the word of God. It is the word of God when God is challenging the status quo. I'm not out of context. Uthi uma ningaphenduki, ngiyeza masinyane. Uthi nilahlile uthando lwenu. Asiwafuni lawo ma-messages thina. Asiwafuni. Sifuna abantu abaza preach the word. Young boy, preach the word, preach the word. Nilahlile uthando lokuqala. Nilahlile uthando lokuqala. You must rise up where you have fallen. Glory to Jesus. This movement is a sleeping giant. Iyazidla ezinye kodwa ilalisiwe. Glory to Jesus. Ilalisiwe yathotshwa yathobela umthetho we-spirit se-religion. Ayinyakazi. Ayinyakazi. Kanti. Ingonyama lena ithi idle ezinye iphinde idle ezinye. Alibonge igama likaJesu. Yathotshwa, yalaliswa. When God is giving a wake-up message, i-message a wake-up call. Asifuni kukhulunywe nathi. Asifuni kuthethwe nathi. Lalelani bazalwane, lalelani. I know why uNkulunkulu ekhuluma le nto leyo. Holy Spirit, speak. Jesus' name. Jesus' name. Now, masiyibandla elingafuni ukukhulume nalo, sizo-entertaina ama-messages amahle kodwa angasisi ndawo. Uma uNkulunkulu ekhuluma nebandla efuna ukulisusa endaweni, uletha the message of alignment, which is not nice. Khona bazalwane? uNkulunkulu ukhulume enye into last year kimina, uthi when kukhethwa abantu, be-appointwa, bekhethwa, bengena kuma-leadership position kulesi sikhathi, those people must understand ukuthi abazile ukuzokwenza obekade kwenziwa. Uthi uNkulunkulu kulesi simo angikhethi i-leadership ngendlela ejwayelekile, kodwa these are new wine skin leadership or leaders, new wine skin leaders. Uthi uNkulunkulu enye ye-responsibility yabo kufanele ukuthi ibandla malikhonzwa babe nendlebe yokuzwa ukuthi uNkulunkulu uthini. Ngithi mina, why inkosi kufanele babe nendlebe yokuzwa ukuthi uNkulunkulu uthini? Uthi uNkulunkulu sengikhulume kakhulu, akwenziwa. Uthi njengamanje ngikhetha, I am appointing. Whenever there is a structure of leadership esikhethwayo, angikhetha abantu nje. This is a new wine skin kind of leaders, abantu whose responsibility enye yazo ukuba bezwe ukuthi inkosi ithini, bese beyayithatha leyo nto, bayibuke ukuthi how can we put it into practice. Leaders are agents of change, are agents of transformation. Kuyezwakala? Kuyezwakala, bathandekayo? Ya, nangu seyibuyisa lento. Ilahlekile nambani, siyabuya. So, la kwi-prophetic ministry kukhona ukuthi ngikhulume into in a prophetic way, izwakale ukuthi lento engiyikhulumayo abeka nje. Kukhona i-message, kukhona i-prophetic message e-false. Ngibeka kanjani? Ngoba kuthiwa bonke uprofeti akutshathwa, ngithi engekho doctrinal, engekho biblically correct. Bese bakhona i-message e-prophetic eyiyo, noma izwakala ukuthi inezinto, kodwa yiyo. Lezi zinto lezi zidala ukuthi this is an emerging prophet, ukhuluma yona. Manje if we don't understand those levels, siyakwazi ukuyichitha inkulumo kaNkulunkulu ngoba ivela kumuntu who is emerging, an emerging minister. Now awukwazi, lalelani bathandekayo, ihamba kanjena. I-gift Uma uNkulunkulu ekunikeza isipho, umenya uNkulunkulu. Ukunikeza si-perfect, siphelele. Isipho asikhuli, siphelele. All good and perfect gifts are from the Lord. Ukunikeza isipho si-perfect, siphelele. Wuwe okhulayo in operation. Wuwe okhulayo eku-operatheni ngale gift. Kodwa yona iphelele. Yona i-perfect. That is why I can grow kwi-gift, ngibe powerful ngenxa ye-gift e-perfect, kodwa ngibhede ngokwe-character. Kumangala abantu lo muntu o-powerful kangaka. No, i-gift is perfect. Ingaba perfect, ingabi perfect mina. Now, Assemblies of God, asibe ibandla that embrace ukukhuluma kukaNkulunkulu. Must learn to embrace ukukhuluma kaNkulunkulu. Ibhajwe lapho. Iyabhajwa nasekutheni, uyabona le nto ye-spirit of jealousy, ukuthi who is being used by God at that time, who is preaching. Ingathathwa into because who is preaching. Spirit of jealousy, competition. uNkulunkulu ekhuluma kuleli bandla, ekhuluma izinto okuzwakala ukuthi lezi uma singathathwa ziyokwenziwa. Abe sikude, abe sikude. Manje sesibaningi, ngikhona bathandekayo, sibaningi, and i-disadvantage yokuhamba kwama-founders ama-movement, ngikhona bathandekayo, ukuthi sisala sibe baningi, angabi bikho ozothenjwa alalelwe. Wonke umuntu ufuna ukuziwa. We don't compliment one another. Kuhlangana i-conference ku-chapter 15, book of Acts. All were speaking, but at the end of the day there was supposed to be one man who came with the final words, alalelwe. Bese kuthiwa kwaba kuhle kithi nakuMoya Oyingcwele, hhayi nakule ndoda, nakuMoya Oyingcwele. Kusho ukuthi kuyo yonke into ebandla ezisikhonzana, it doesn't matter ukuthi inkosi, ukuthi ubani okhulumayo, kumele sibuze umbuzo: is it the Lord that is speaking to this person? If it is the Lord, must take that. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi imvuselelo iyaphutshuka, iyafohla. No one can stand before this move. Noma ngabe ubani, you can't stand before this. Kuyezwakala bathandekayo, lento izochitha yonke into esiyimisile, trying to block what God is doing. Glory to Jesus, ngoba lokhu kukwenza kwenkosi. Wawazi ukuthi siyohlangana kanje kungeyona inkoda, sihlangane kanje kungeyona imandli, sizozwa ukuthi inkosi ithini. Don't take this gathering lightly. Sizozwa uMoya Oyingcwele uthini ebandleni kulesi sikhathi esikusona. Right. Seluya ngasekugcineni. Praise the Lord. Now, uma uNkulunkulu esebenza, akasebenzi ngabantu abangazange bayi-experience i-baptism of the Holy Spirit. Enye yezinto abathandekayo esilahlekelayo in our time i-experience egenuine ye-baptism of the Holy Spirit. Sathane uyasirobhe ngama-emotions. Hawu, uthini Zulu? Uma uNkulunkulu ehambela umuntu akawathi nama-emotions, uyawathinta. Kodwa akapheli lapho. La umbani wasezulwini ushaye khona, kufanele usale umathi ukuthi ushayile umbani la. Nomuntu noma engagquma apilingane, uma eseqede konke kufanele khona umathi ukuthi umbani ushayile. Awu, wena waphilingana wawaphansi wavuka futhi wahambisa kwaSathane. Usubuya phansi and uclaim ukuthi umoya ingcwele. Mawushaya umbani ushiya umark ukuthi God has visited your life. You can't be the same. Uhanjelwe inkosi. Kuyezwakala abathandekayo. Iye yashintsha inkonzo e-Efesu ku-chapter 19 book of Acts. Mayifika umphostoli uPaul eba-challenge ngokubuza umbuzo ukuthi nakholwayo nje namthola umoya, wafaka idoctrine kamoya ingcwele khona abathandekayo, wababeka izandla. Mayebabeka izandla, iBhayibheli liyabeka ama-result. Lithi iBhayibheli, they spoke in tongues and prophesied. Sibona kushintsha i-service in a positive way. Le ndawo ethi and prophesy kusho ukuthi there was a clarity yokusebenza kamoya ingcwele. It was clear people can prophesy izinto ezizwakalayo. Bantu abasha, okunye kufanele sikwazi, uNkulunkulu akahlali emsindweni. Akahlali kwi-noise. We must be able to discern God in the midst of thunder. Maliduma kukhona indudumo, sizwe ukuthi izindudumo zinayo yini lightning eshoyo ukuthi God is here. Is there any substance here? Samuel prayed in the temple, ministered to God in the temple up until he catch up something. There was a something that catch up. Something is speaking. Someone is speaking. Eh? So singaphenduki chaos. What do you hear? What God is saying? Thina sithi inkonzo ibimnandi ngoba siye sangena ama-goosebumps, senza yonke leyo nto, kodwa singaphumi ukuthi what God said. What God said. Yingakho na uma abantu befundiswa ngendaba ye-prophetic, into ebalulekile nami prophecy ukuthi uNkulunkulu uthini, akubalulekanga kangako okwenzayo as you are releasing a message. Cela ngizwe ukuthi ngibathandela. Akubalulekanga kangako lokhu okwenzayo as you are releasing a message. Into ebalulekile ukuthi uthini kubo. Yes, sometimes abanye they can release those prophetic utterances while they are crying, while they are doing goosebumps. No, all of that is not important. What is important? Uthini uNkulunkulu. So that is why here in the Bible kukhona ama-books of prophecies, iy'ncwadi zabaprofethi. Kusho ukuthi kwaku-clear okwakusho uNkulunkulu. That is why it was recorded down. Kwangeke kube khona ama-record ey'ncwadi zabaprofethi kanti it was not clear what God was saying. That is why la eprofetheni kukhona ukufunda. There is learning in prophecy. There is learning in prophecy. Kuthiwa-ke ningaprofetha nonke abanye ngabanye ukuze bafunde. So there is learning in prophecy. Na uma usaqala inkosi ihambeka, God can affect. affect your emotions, u-release message out of emotions, but akumele uhlale wenza njalo. You must grow, you must grow. Leave emotion, learn to control your emotions and release a clear message. Now, unga-overtake ngama-emotions. Uma uNkulunkulu ezosebenza ngawe ngamandla, umuntu omusha, be careful, unga-overtake kanjalo ngama-emotions. Into yakho igcine ingena-impact because you are always overtaken by emotions as you are ministering. Amen. Now, i-baptism kaMoya Ongcwele, sibambe lokhu-ke bathandwa. Oh God. Asibambe nathi. La sifunde khona izolo incwadi ka-Isaya, ngeke sayifunde, ufuna ukurefapha ngayo. There is an lapho ubona the effects of spiritual empowerment or spiritual, yes, empowerishwa ngamandla kaMoya Ongcwele ukuthi kwenzani, kunayiphi impact in your life. Amen. Uthi uNkulunkulu ngo-Isaya, uJesu, uMoya weNkosi uphezu kwami, iNkosi ingigcobile. Amen. Le ndawo ethi the Spirit of the Lord God is upon me. Hallelujah. The Spirit of the Lord God is upon me. Now, ebese eyachaza ukuthi for what purpose? You can't be anointed for nothing. You can't be anointed and lack direction for ministry. He has anointed me. Bese bakhona o-two. Two. Two. So once the power comes upon your life, he gives you direction to do something. Gives clarity of purpose and direction. When the Spirit comes upon the person, confusion gives way to clarity. Calling becomes defined. Hallelujah. Purpose becomes intentional. Once inkosi yakugcoba, you will find a purpose and you will do things intentionally according to the leading of the Holy Spirit. Now, kusho ukuthi-ke ugcobo provide direction, khona ukuthi liya-align. Ukhonza umuntu omusha who is aligned with God's agenda. Ayike bhola njengokukhonza umuntu omusha ungekho aligned. Nawe wenza into ongayazi. Ukopisha abanye. Awazi. Up until namanje, yingakho one of the subjects okufanele ibuye endlini kaNkulunkulu is a subject of the Holy Spirit baptism. Fanele singayizini. Eqinisweni, ibandla uma liba nempilo, each and every local church uma izoba nempilo, kunama-subject ongafanele kuphela unyaka engazange athintwe. Sengiyabona sengiyabona can't listen to me anymore. Kunama-subject ongamele kuphele unyaka engazange athintwe in the local church. Number one, it's a subject of the Holy Spirit. Into enhle ngaleyo subject, awukwazi ukuyi-address ebandleni athule uMoya Ongcwele anganyakazi. Akanyakazi nje, akukhulunywa ngayo. Subject of the Holy Spirit. Number two, encouragement of the church for soul winning. Bandla elingazali libabheke ligcina selidlana lodwa. Ufanele ibandla lisechallenge-wa ukuba lifocuse outside. Very important. Now isubject yomoya yami sane-operation yamagidi ukuze ibandla lingasonti, ngoba ukusonta ukuhlangana kwebandla likhonze zingasebenzi iphiwe ukusonta lona, but malihlangana ibandla kusebenza ama-gifts, siyakhonza. Now when gifts are not operating, i-local church becomes a one man's show. Abafundisi baba ngama-starring, inkonzo ima ngabo. I-starring phela umuntu ifilimu ema ngayo, noma ungazama ukusidubula i-starring siyovuka esibhedlela, ayikwazi ukuqhubeka i-starring. Ifilimu ayikwazi ukuqhubeka i-starring sifilimu, fanele kube khona indlela uma sivuka esibhedlela i-starring, ngoba ifilimu izawuma. ElikaJesu ibandla li-operate kanjalo, all members are ministers. Niyezwa bathandekayo, all members in the church of Jesus Christ are ministers. Yingakho abantu mabesindiswa, into yokuqala abapostoli ebebeyiphuthuma ubhabhadiso kaMoya Oyingcwele, ngoba njengoba besindiswa nje bazosebenza. Manje akusetshenzwa abantu bengehlelwe ngamandla. Kune-kingdom esikuyona kusetshenzwa ngogcobo lukaMoya Oyingcwele. That is why they must be introduced to the Holy Spirit to become Christian workers. So they view them as ministers at the end of the day. Mabesindiswa abantu bebengaboni abantu abazokhipha ishumi, bebebona abantu abazoba ziyikhonzi. Bengasindiswa big fish, kuthiwa ubamba u-big fish, ibamba inhlanzi enkulu, uzophela indlala. The apostles didn't care even with your money if you try to bribe them. Ungazama uSimiyoni ukuthenga amandla, angathengwa. Ebona amandla khona abathandekayo. Uma oPeter bebeka izandla kumele uconvert ehlelwa ngamandla, uSimiyoni wathi, "Can you please send me this power?" Uthi uPeter, "You go and perish with your money. This is not a money business." Glory to Jesus. Hallelujah. This is not a money business. People must be ushered into a dimension where they become ministers. We are not here for money. We are here to ignite people. Glory to Jesus. Hallelujah. We are here to ignite people. Ake sithi ngegama likaJesu. Ake sithi ngegama likaJesu. Young people must be ignited with the fire of the Holy Spirit. Singama ngezinyawo zethu sithandaze. Oh, King of Kings. Oh, Lord of Lords. Amandla kaMoya Ongcwele must be a priority ebandleni masizokhonza ngendlela efuna uNkulunkulu. Sivala amehlo sonke bathandekayo. Oh, sivala amehlo sonke. Yagcina nini ukunyakaza into yakho ngegama likaJesu? Wagcina nini ukwenza lento inkosi ekuthume yona ngegama likaJesu? Baningi abalapha phakathi kwethu, they are dormant, they are silent, yet ngaphakathi inkosi ideposithile udalimede. Glory to Jesus. Lezi zikamoya, all of them, they are supernatural. All of them, they are supernatural. Sivala amehlo, siphakamise izandla. Hola mashantana kola baba baba baba. Ngizwa uMoya Ingcwele ethi vuka mkhono kaJehova, wembatha amandla akho egameni likaJesu. Ngibona ama-local churches ase-England, ngegama likaJesu kunemithombo evulekayo ebigqitshwe ngamaFilisti ngegama likaJesu. Samuels are coming in the name of. Jesus Christ, some words are coming. In the name of Jesus Christ, they are going to dig all the wells. Eyidutshwe ngamaFilisti, bantu abasha, isikhathi sokusonta, isikhathi sokudlala indawo siphelile. Allow the anointing of Samuel to come upon your life. Oh, Shamanta, ngicela ibandla lonke lithandaze ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Hallelujah. Shakabala. Ela mashanta kapa. Kala mashante. Ripa kashota. Izumo ingcwele. Ayivusela. OSamuel. E-England. Ngegama likaJesu. They are going to bring a spiritual revolution. There's going to be a shift in our local churches. Pray as if you are alone in the house. Thandaza nawukhona. Akhona amandla engiwezwayo. Ngiyawuzwa umlilo kaMoya Oyingcwele. Ngegama likaJesu. The devil is a liar. The devil is a liar. Iyavuswa impi kaJehova egameni likaJesu waseNazaretha. UMoya Oyingcwele is taking over. Ngoba nabantu abasha abathi namhlanje, I need the anointing of Samuel to be upon my life. Ngegama likaJesu, abantu abasha abathi, Moya Oyingcwele, anoint me. I don't want to be a spectator. I don't want to be silent in this time. Ngegama likaJesu, nangabe usho njalo, run forward, run like a madman. Akhona amandla engiwezwayo. UMoya Oyingcwele is in this house. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ngicela ibandla lonke.